Zenerik in endike ki aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Mon konmans avek volleyball. Swim Blue Pals Cascade i retenir zot tit sanpyon Lakoup Land Marine. Dan final ozordi, Swim Blue i fer viktwar 3-2 lo Neo Boys, tandis ki Cascade li i bat sanpyon lig ASU 3-7 lo 1. Lo kote bann lekip dezyenm divizyon, Anse aux Pins Sisters i fer en double. Apre ranport tit lig, ozordi sa lekip baze Anse aux Pins i azout tit sanpyon Lakoup Land Marine dan zot koleksyon, letan zot fer viktwar fasil 3-0 lo Juniors. E lo kote bann zonm sa divizyon, tit sanpyon in al pour Saint Louis. Saint Louis i anpes sanpyon lig Outsiders fer en double. Lo servis Maya Biong, ASU i mal zwe sa enn, e ler ki Emmanuela Monti li zis met anndan, doub selebrasyon pour sa lekip Cascade, zot reisi defann zot tit Lakoup Land Marine, zot bat sanpyon lig 2018 ASU 3-7 lo 1, 25 a 14, 18 25, 17 25 e 17 25. Donk Cascade i ankor reste sa lafors dan konpetisyon Lakoup Land Marine. I en lakontantman pour nou. Nou santi pour dir nou byen prepare pour sa game. Parey mon dernyen interview mon ti dir, nou'n vwar en pe nou pwen feb, nou'n travay lo la, nou'n ranforsi lekip. E ozordi nou fer tonbe sanpyon lig ki dan full preparasyon pour al zwe sanpyon klib. Nou santi pour nou sa en viktwar ki ranforsi lekip, reanmenn bann zwer ansanm. E management i tre kontan akoz nou'n byen prepare. Pour fanm dezyenm divizyon, Anse aux Pins Sisters li in fasilman pase devan Junior 3-7 lo 0, 25 20, 25 15 e 25 21, ki fer sa sezon sa lekip ki'n fini sanpyon dan lig dezyenm divizyon, vedir Anse aux Pins Sisters, zot ganny promosyon otomatik pour lig premye divizyon sezon prosen. Sa lannen an 2018, zot in fer en double. Nou vreman kontan, nou fyer, konmsi nou'n fer sa pour nou coach ki pa dan pei, nou'n arive fer sa double ozordi. So mon felisit tou mon bann zwer. Mon byen kontan. Pour zonm dezyenm divizyon, Outsiders pa'n kapab fer en double avek zot tit lig 2018. Saint Louis, nouvo figir dan sa divizyon, lekip ki fodre dir in fer en bon prestasyon, sirtou dan zot match semifinal, se zot ki met stop avek Outsiders, vedir la Saint Louis i sanpyon Lakoup Land Marine. Zot bat Outsiders dan final 3-0, 26 24, 25 22 e 27 25. Wi, en zenn lekip byen prometer, e bann talan ki ti pe dormi, parey mon'n dir avan dan mon interview avan. Mon'n pran zot, mon'n met ansanm, nou'n fer en lekip. E sa bann zwer ki la, i bann premye zwer ki mon ti forme ansanm pour nou form Saint Louis. E nou'n kapab, atraver nou manager, nou'n rod bann sponsor pour nou kapab gard zot ansanm. E ozordi, mon ti annan en pe lenkyetid, mon ti krwar nou pou perdi sa la, anfet, nou ti pou ganny lakoup, me selman nou ti kapab perdi tou sa lakoup akoz kriz zwer. Nou ti kapab napa en lekip ozordi. Akoz i annan zwer ki dan injury, i annan zwer ki dan medical leave, i annan zwer pe travay. E ozordi parey ou'n vwar, zis sis zwer lo court, sa menm sa sis akter ki nou konmanse e zot in vin fini avek. Donk, nou a dir felisitasyon Saint Louis, Cascade, Swim Blue Pals avek Anse aux Pins Sisters pour zot lakonplisman. Byensir, nou pou annan bann reportaz detaye lo sa bann final dan nou bann prosen bilten ki swiv pandan lasemenn. E nou kontinyen spor nasyonal avek foutbol. Ozordi, i annan trwa match Lig SEPL pour bann lekip premye divizyon. E la i annan La Passe ki'n bat Saint Michel 2 gol lo 1 dan match zwe lo La Digue, tandis ki dan Stad Amitie Praslin, Côte d'Or i fer viktwar ekrazan 5-0 lo Dan La Anse. Par kont, Stad Linite, Foresters i bat Revengers 4 gol lo 0. Me antretan yer, i annan Northern Dynamo ki'n konn son trwazyenm viktwar dan lig, rezilta ki'n tir zot dan zonn relegasyon. Yer sa lekip baze Glacis ti fer viktwar 3-2 kont Anse Réunion. Zisteman, sa lekip Nor Mahé in dir ki zot ekspekte kontinyen ranport zot bann prosen match avan lafen sezon pour asire ki zot gard zot pozisyon dan lig premye divizyon sezon prosenn. Apre ki Lucas Panayi ti'n donn Northern Dynamo lavans dan 25yenm minit, Anse Réunion ti reisi retourn match egal dan 37yenm minit zwe, letan ki Dieter Constance i donn en bon pas, Stenio Ernesta i fer tou byen dan kare pour skor, e half time ti reste egal 1 lo 1. Ankor dan dezyenm lanmwatye, boner menm dan premye minit, Anse Réunion i tarde rantre dan zwe e Dynamo ti kapitalize lo pas Panayi. Marcus Maria ti santre pour atakan Gambyen Moussa fer skor vin 2-1, ki fer sa lekip Nor Mahé ti'n repran son lavantaz en gol. Aprezan ti reste pour vwar ki repons sa lekip Digwa, letan ki Randy Emile i pase dan kare, i vwar Rachid Gambo ki son shot i pas par lao. Dynamo ti reste sa meyer lekip e ti danzere lo bann latak. Isi dan 8yenm minit, lesey Maria ti tro fasil pour bat golkipa Ricky Rose. Zis 1 minit pli tar, lo gran pas Constance, Ernesta i aranze dan kare pour Yelvani Rose, ankor li osi ti mal kalkil son shot ki ti pas an deor. Me apre 20yenm minit, atakan Malgas Radjomanan ti konfirm viktwar Dynamo avek en zoli free kick. Anse Réunion ti reisi skor dezyenm gol konsolasyon dan bann dernyen minit letan adisyonnel, lo korner Randy Emile, Dieter Constance ti met skor 2 lo 3. Northern Dynamo ti tenir pour fer zot trwazyenm viktwar dan lig, ki donn zot 12 pwen, zot mont egal avek Okap apre 17 match, me Dynamo, ki annan en pli bon diferans gol, i mont nevyenm lo klasman, fodre dir zis 1 pwen deryer Anse Réunion, ki'n reste wityenm avek sa 11yenm defet sa sezon apre zwe 16 match. Foutbol, depi premye 30 minit, ti devret ariv 4-0 an faver Dynamo, be nou pa'n konkretiz nou bann sans, Anse Réunion in pini nou, in mete. Selman lager, lesansyel, 3-2, nou'n sorti viktorye, 3 pwen, i tir nou dan pozisyon kot nou ete. E petet, dizon, pandan bann dernyen match ki reste la, eski Dynamo pe vreman tap tou pour zot sorti kot zot ete dan zone relegasyon? Definitivman, akoz Dynamo pa en lekip dezyenm divizyon, akoz nou'n fini sorti dan toulede Lakoup Knockout, dernyen Lakoup Knockout, be game league Sanmdi prosen avek Revengers Praslin. En lot 3 pwen ankor, mon pou garanti en lot 3 pwen pour siporter, pour nou, parey mon dir, sorti dan pozisyon kot nou ete, pour nou, apre lezot game ki nou tackle enn par enn, avan nou al pran par dan konpetisyon Lafrik. Definitivman, i pa enn parmi son bon performans ki, vi ki, si ou kapab konpar nou game ki nou'n zwe Sanmdi pase avek Red Star, se enn i totalman diferan ozordi. E kwa ki ou krwar i pa'n marse ozordi? Nou plan zwe pa'n marse, ou kapab war tou nou bann premye boul, Dynamo i ganny premye, i ganny dezyenm boul, nou mank en pti pe lanvi avek bann zwer, ou kapab krwar. E petet akoz mank lanvi. Apre nou aprann zot annan bokou zwer blese osi, non? Wi, definitivman, sa osi i en pti konstrent pour nou. Menm nou annan zwer lo laplenn ki annan blese, me nou group i pti, me nou napa swa, nou bezwen esey servi zot en pe. Nou napa lot swa. Petet zot pe mazinen pour next match la? Anyway, next match, mon pe prezimen kekfwa bann zwer ki blese i a ganny sans rekipere pour zot antre, nou zwe kont Saint Louis, La Digue. Me mon krwar nou pou sey al all out pour nou ganny, fer lesansyel, ganny 3 pwen. Dan karate, 15 karateka stil Jiu-Jitsu Combat sorti dan klib Bel Ombre in ganny promosyon depi sentir blan ziska sentir ver. Sa sesyon grading ki ti fer tou dernyerman ti deroul anba gidans enstrikter sa lekol, Sensei Benedict Serman, ki ti ganny asiste par son garson Gaby. Pour karate stil Jiu-Jitsu Combat, i montre ki mannyer ou kapab defann ou lekor, touzour an gard sa lespri disiplin, vedir bann sesyon lantrennman, aprann sa spor i touzour enn kot ou merit mentenir en kalite fizik, konpran byen bann diferan teknik ki demande dan nenport ki sitiasyon. Annefe, i en pti pe dan sa laliny ki la Sensei Benedict de dan sentir nwar, ki osi enstrikter sa lekol, in anmenn grading pour son bann etidyan. Fer egzanp lo Lendi, 2 er tan, apre Merkredi nou'n fer demonstrasyon pour flow teknik ki tou manrmay in fer ansanm, apre nou'n donn sang. Prezan ler nou donn training pour bann kouler sang, i annan serten kantite teknik ou fer pour en sang. Apre, si ou pas tou sa bann teknik ki nou fer grading. Apre nou azout ankor de trwa pour second grading, second kouler sang. Apre nou fer grading byen, tou manrmay i pas, i bon. Si ou pa fer byen, nou kit ou la menm kot ou ete. Nou pa fer ou monte, Akoz dizon si en dimoun i sorti deor, apre i dir ou, montre mwan sa, ouswa montre mwan sa laba, apre ou pa konnen, i pou vini fot lo mwan. Si. Akoz mwan, mon swiv Hansi Shoab Maurice. Pandan sesyon grading la, bann karateka in demontre plizyer kalite teknik ki zot in aprann, kot la vedir ki mannyer zot pou kapab mentenir en pli bon kontrol. La ti annan grading depi sentir blan ziska sentir ver. Pour Roy Moses, ki aprezan annan sentir ver, i krwar ki senpleman son determinasyon ki'n fer li pase e ariv sa zistans. Pas ase byen, selman ti en pti pe difisil, me selman i depan bokou konsantrasyon pour kapab fransman fer sa grading. Akoz la mon'n fer mon green belt, e pour kapab fer green belt, i annan 32 teknik ou bezwen konnen pour kapab fer li. Wi. Pour mwan, in en pe fasil, selman avek bokou konsantrasyon, perseverans, e mon'n fer li, wi. E pour zenn Rio Anakura, in dir ki pour sa 4 an, in vo lapenn espere pour li ganny sentir zonn. Ti vreman enteresan. Ti pran mwan ta letan, mwan 4 an depi ler mon la. E mon ti kontan pour mwan finalman ganny mon orange belt. Mon train vreman hard, mon gannyen. Pour plis aktyalite sportif, gard randevou demen menm ler.